Холкуос Хоту Булун оройуонугар 1941 сыллаахха көһүүгэ киирбиппит. Биһиги икки холкуос Чокуровка диэн эбэҥкилэр бөһүөлэктэригэр онно тиийэммит олохсуйаммыт онно олорбуппут. Бастакы дьылга ас-үөл тиийбэт буолан сүрдээх тутааһын, хоргуйуу, өлүү-сүтүү бөҕө тахсыбыта. Онтон биһиги чыҥкылаан кыайан үөрэммэтэхпит. Онтон иккис сылыгар бэтэрээ дойду балык аҕыйах буолан хоту муораҕа араҥастаах тииһэргэ балыктыы иһийбиппит. Ол дьыл төрөппүт ийэм буурҕаҕа түбэһэн бурҕаамынан үс хонукка сиргэ хонон баран онтон тымныйан сэргэхтэтэн өлбүтэ. Онно биһи онтон онно балык дэлэй этэ планнарын толорон толороллор этэ. Саас бултаабыт балыктарын буор хайа сэргэ рыбзаводка таһаараллара. Онно дьэ сайыҥҥы сааскы өттүгэр сайыҥҥы өттүгэр дьэ дьахталлар тууһаһан үйэтигэр сылдьаллар этэ. Биһиги уоллаан дьэ тугунан оҕолор балык таһыытыгар үлэлиир этибит. Ордук. Дьэ уонна биһиги түөлэн тугуна сэттэ сыллаахха дылы дойду булуҥун сылдьыппыт, онтон дьэ түөлэн аҕыс сыллаахха туохта дойдубутугар көһөн тиийэн кэлбиппит. Онно Кыһыл Танда холкуоска онно дьэ дьоммут холкуоска киирбиттэрэ. Итинник көпчүбүн да. 1902 1015 сыл ыам ыйын тоҕус күнүгэр Кыайыы 70 сылын бэлиэтээри олоробут. Бу Советскай Союз уруккутунан, билигин Россия үрдүнэн бүтүннүүтүнэн ол онно бэлэмнэнии үлэ бөҕө бара турар. Биһиги эмиэ бэлэмнэнэбит. Памятник иҥин саҥардыахтаахпыт мантан инньэ ити аллараа турар памятниктары оҥоруохтаахпыт, киэргэтиэхтээхпит. Мин буоллаҕына ол кыайыыны хоту көһөрүллүүгэ сылдьаммын первэй кылааһы бүтэрбитим. Оруобуна Кыайыы тохсус күнүгэр первэй кылааһы бүтэрэммин ураа хаһыы бөҕөнү түһэрбитим. Ол иннинэ икки сыл, ээ ол иннинэ туохха көһүүгэ түрдэн икки сыллаахха киирэн баран ийэм биир кыра кыыһынаан өлөн хааланнар, тэбис-тэҥҥэ биирдиин өлөннөр, ыалга иитиэх биэрбиттэрэ. Оҕото суох ыалларга аймахтарын бэйэлэрэ көрүөхтэрин абааһы көрөннөр, балтыбын кытта миигин икки тус-туһунан ыалга биэрбиттэрэ. Мин ол ыалларга туохха аттыларыгар бочка оҥорор уолаттар олороллор этэ. Туга балык хобуотугар бочка оҥорор уолаттар. Кинилэр дьиэлэригэр үлэһитинэн үлэлээммин икки сыл кыстаабытым. Икки сыл сайыннары-кыһыннары ол дьиэлэрин сууйан, мастарын мастаан, уоттарын оттон, кэлэллэригэр чаанньык ууларын оргутан дьиэлэрин сууйар этим. Уонна икки сыл ол оннук олорбутум кэннэ үһүс сылбар ол үөрэх аһыллыытыгар Тумат сэттэ кылаастаах оскуолата убайым күүһүнэн ол ыалтан күүһүнэн былдьаан ылан первэй кылааска үөрэттэрэ биэрбитэ. Ити 44 сыллаахха балаҕан ыйыгар. Онон ыам ыйын 45 сыл ыам ыйын тоҕус күнүгэр Кыайыы буолла диэн араадьыйанан биллэрбиттэригэр биһиги күрүлүөргэ ыһыы-хаһыы ураа бөҕө онно үөрэнэ сылдьар оҕолор. Ол онтон туохтар, сорохтор Кыайыы кэнниттэн атын бу бэртэрэтэх хаалбыт оройуон улуус туохтар холкуостар төттөрү дойдулара тахпыттар оттон биһиэнэ буолла биһи буоллаҕына дойдубутугар таххыбатахпыт кыайан. Бэрэсдээтэлбит бастакы ыҥырыылаах Саха сирин бастакы ыҥырыылаах Верховнай Советын депутата буолан онон туохтааннар бу киһини балык үлэтигэр депутаты холкуоһун үлэлэтиэххэйин өссө диэн 48 сыллаахха дылы холкуос ол биһи холкуоспут балык обуотугар үлэлээбитэ. Онно биһигини кыра оҕолору уруок үөрэх кэнниттэн сайын устата балык тууһааһыныгар үлэлэтэллэр этэ. Балык иһин хайыттараллар, хатыҥын хастаттараллар. Уонна муҥхалаан кэлбит дьоннортон Кэллэхтэринэ наһыылканан собуокка уол ыраастыыр сирдэригэр балык таһар идэлээх этибит. Онон кыра сэттэ сааспыттан ылата үлэҕэ иитиллэн, бу 80 сааспар дылы билигин даҕаны үлэлии сылдьабын. Онон эһиги кыра оҕолор үлэттэн олох аккаастаммат, ханна үлэ баарынан, тугу сатыыргытынан үлэлии сылдьар буолуҥ. Дьиэҕитигэр, дьоҥҥутугар, ийэлэргитигэр, аҕаларгытыгар, эбэҕэлэргитигэр көмө буола сылдьыҥ. Оччоҕуна үлэһит буола улаатыаххыт. Оттон мин ээ мин ону сатаабаппын, ээ сүрэҕэлдьиибин, ээ онно барабын диэн кэпсэнэр буоллаххытына ол аата үлэттэн сүрэҕэлдьиир кэнники туһаҕыт кыра дьон буолуоххут. Онон дьэ сибилиҥҥэттэн кытаатан күүскэ тугу хоруйалларын, тугу этэллэрин, тугу көрдөһөллөрүн оҥоро сылдьар буолуҥ. Мин баҕа санаам эһи итинник. Оччоҕуна доруобай дьон буолуоххут. Ким төһөнөн үлэлиир, күүскэ үлэлиир, үлэҕэ баҕалаах, оннук киһи үөрэҕэр кытта баҕалаах буолар. Үөрэх диэн эмиэ күүстээх үлэ. Уруок ааҕыытын саҕа хаама сылаалаах, киһи сүрэҕэ диир үлэтэ суох. Онно дьэ үлэлии үөрэммит эрэ дьэ оҕолор уруогу тохтоло суох күүскэ ааҕаллар. Онон уруоккун уруогу күүскэ ааҕыахха наада. Уруогу элбэхтик ааҕар буолбугут, ону таһынан өссө эбии бибилитиэкэттэн кинигэ уларсан ааҕан, хаһыаты ааҕан, телевизорга биэрэр ити сонуннары көрөн, оччоҕуна тугу барытын бэйэҕит билэ, өйдүү үөрэнэҕит. Оттон ити араас Куукула мультиктары көрөртөн туох даҕаны наһаа үчүгэй кэлбэт, эбии киһи онтон хайдыбаккыт, таах күлэ-күлэ олороҕут эрэ оннукка. Онон сонуннары истиэххэ наада элбэхтик. Итиирдиктэн мин этиим. Уонна билиҥҥэттэн үөрэххэ үчүгэйдик кыһаллан уонна эрдэтинэ Туох улааттаххытына туох үлэһит буолуохтааххыт туһунан эрдэттэн толкуйдуу сылдьыахтааххыт. Оччоҕуна ол үлэни үлэһит буоларгытыгар ханнык предмет наада буоларын күүскэ ааҕан үөрэтэн, онно наадалаах атын кинигэни, хаһыаты куруук көрө ааҕа сылдьар буол. Мин сэрии аҕаланарыгар первэй кылааһы бүтэрэммин бу Килэҥкигэ пионерскай лааҕырга олорор этим. Вот, онно оройуон пионерскай лааҕыра. Лааҕырбыт начальнига Гаврил Дмитриевич Ефимов Аҕа дойду сэриитин активнай кыттыылааҕа Кыһыл Сулус уордьан кавалера буолбута сэриигэ. Вот. Сэрии буолбутун сарсыарда эрдэ стройдаан бараннар биллэрбиттэрэ. Инньэ гынан сотору буолаат даҕаны биһиги эр киһи үлэһиттэрбит лааҕыр гиэнэ барыта суох буолбуттара. Сэриигэ мин бэйэбит бэйэм туһунан кэпсээтэхпинэ бииргэ төрөөбүт убайым сэриигэ кыттан кини учуутал этэ, манна бу оскуолаҕа дириэктэрдээн олорбута уонна сэриигэ баран баран хамандыыр политрук буолбута. 43 сыллаахха Киевскэй уобаласка Черкассы диэн куорат таһыгар сэриигэ охсубута. Сэрии бириэмэтигэр сэрииттэн кэлбит учууталлар уже биһигини үөрэппиттэрэ. Көрө, 43 сыллаахха оскуолаҕа үөрэтэр учуутал суох буолла диэннэр учууталлары сэриигэ ылбат буолбуттар. 43 сыллаахха. Эп дии. Оттон 43 сыл кэнниттэн Онно тыыннаах ордубут учууталлар төттөрү кэлбиттэрэ. Холобур, Виктор Ильич Башарин. Вот. Биһиэхэ сэрииттэн кэлбит дьоҥҥо мин үөрэммитим Семен Михайлович Максимовка, Алексей Иванович Пестеревкэ, Гаврил Дмитриевич Ефимовка, Николай Иванович Дьяконовка, Лука Афанасьевич Дьяконовка Ити бары сэриигэ активнай кыттыыны ылбыт дьоннор. Онон туох оскуола биһи оскуолабыт тоҕус кылаастаах этэ. Тоҕус кылааһы бүтэрбит үөрэнээччилэртэн уонна биһиэхэ үлэлээбит, холобур биһиэхэ сэрии иннинэ үлэлээбит учууталлартан сэриигэ өлбүттэрэ Роман Иванович Дьоскуоскай, Егор Петрович Федоров, ким Петр Николаевич Парфенов, вот. Оттон бу оскуолаҕа үлэлээбит дьоннортон, сэрииннэ үлэлээбит дьоннортон эргиллэн кэлбиттэрэ Николай Саввич Соловьев, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала буолбута кэнники сааһын тоҕору оскуола дириэктэрэ Михаил Прокопьевич Ефимов, ким Петр Дмитриевич Ефремов, вот. Оттон Михаил Иванович аатын буккуйдум Михаил Иванович Платонов диэн дириэктэр кэлэ сылдьыбыта. Көрөөччү Сата Ивановна, Калиста Ивановна, Кыдана Ивановна убайдара. Наһаа Хаҥалас киһитэ, биһиэхэ оскуола дириэктэрдэ олорор сэриигэ өлбүтэ. Уонна Михайлов диэн эмиэ атын дойду киһитэ кэлэн завучтаан олорон баран өлбүтэ. Умнан кэбистим. Дьэ ити курдук, онон биһиги учууталларбыт туох үөрэммит, орто оскуолаҕа үөрэммит оҕолордуун, туох учууталлардыын бары ийэ дойдуларын көмүскээбиттэрэ.